L'ana recuperadu custu manzanu sos pompieris in sos iscoglios de Cala Fighera in Casteddu, su carasu de Paolo Durzu, trintatres annos, amoradu de Manola Maxia, sa pitzoca de bintinove annos morta mèrcuris. A Paolo Durzu l'an acatadu in una perca de su promontoriu de sa Sedda 'e su Diàulu, a belle bìndichi metros dae ue mèrcuris ch'an colliu su carasu de s'amorada. L'ana connotu sos genitores e como sos investigadores, ghiados dae su dirigente Davide Carboni, sunt chirchende de iscopèrrere ite ana fatu sos duos amoradores in sas ùrtimas oras de sa vida issoro e cumprèndere ite bi fachian in unu tretu proibiu ca bi fit su perìculu de istremenadas. Informatziones importantes diant dèpere arribbare dae sa notomia de ambos duos, disposta dae su magistradu de sa Procura de sa Repùblica de Casteddu. Su dutore legale, compudende su carasu de Manola Maxia, at acatadu petzi una ferta a conca cumpatìbile chin sa ruta dae s'iscogliera, ma perunu sinzu de violèntzia. A pustis de su rinviu de sa prima audièntzia, como s'an a dèpere isetare duos meses pro ischire ite an a detzìdere sos zuzes de sa setzione civile de su Tribunale de Casteddu in mèritu a su casu decadèntzia de sa presidente Todde. Su Tribunale at a detzìdere su bintiduos de maju supra su ricursu presentadu dae Alessandra Todde contra a s'ordinàntzia notificada dae su Cullègiu regionale de Garantzia in sa Corte de Apellu de Casteddu pro irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale de su duamiza e bintibator. Sos puntos de s'ordinàntzia, prus a notu pro sa parte santzionatòria de sos baranta miza euro e pro sa decadèntzia, los an impugnados sos legales de sa presidente, ma peri unos cantos capugrupu de sa magioràntzia chi an detzisu de dare su via lìbera a una motzione in Cussizu chin totu s'apògiu de su campu largu in mèritu a su cunflitu de atributzione intre Istadu e Regione. E supra custa chistione sun isetande su pronuntziamentu de sa Corte Costitutzionale. Custu manzanu sa presidente Todde, in s'ìnteri de sa presentatzione de su bichinau nobu de Sant'Elia, at decraradu chi est isetande su resurtadu in trancuillidade. Su Cussizu regionale, intantes, est sichinde a traballare pro sa finantziària. Sunt discutende de sos trechentos milliones de massa manovràbile. Si depet cumprèndere si chentu de custos milliones los an a destinare a Fundu Ùnicu e Tzitades Metropolitanas, chin mutzaduras pro sos àteros assessorados. In intro 'e chida est arribbadu su parre in favore de sas commissiones cumpetentes pro sa manovra duamiza e bintichimbe duamiza e bintisete e ch'an acabbadu sas auditziones chin sas partes sociales e sos rapresentantes de sos assòtzios de categoria. Sas dies imbenientes an a èssere importantes pro cumprèndere cando su testu at a intrare in àula, ma si pessat zai a su 'e bator meses de esercìtziu provisòriu. Sos assessorados regionales a su Traballu e de sa Sanidade an organizadu custu manzanu in Nùgoro un'addòbiu pùblicu in mèritu a sa misura chi pertocat sos cantieris ocupatzionales isperimentales riservados a sos OSS e a s'iscurrimentu de sa gradatòria Ares. Presente s'assessora a su Traballu Desirée Manca, su portavoche de s'assessore Armando Bartolazzi e su diretore generale de sa ASL tres de Nùgoro Paolo Cannas. In antis de cumintzare, chin sos OSS presentes, Desirée Manca at cummentadu chi pròpriu chie dae cando an varadu sa misura at espressadu dudas e crìticas supra su profetu no est bènniu in fortzas a si cunfrontare chin issa e at sutalineadu sa mancàntzia de rapresentàntzias sindacales ca chin issas est istadu fatu unu traballu mannu cuncordadu in antis. S'assessora at torradu a ispricare comente funtzionan e cale est s'obietivu de sos cantieris ocupatzionales chi no an nudda ite bìere chin sas gradatorias Ares ma andan in parallelu e non s'istrobban. Paolo Cannas at craridu sas dudas de sos presentes in mèritu a s'iscurrimentu de sas gradatorias Ares e in acordu chin s'assessora at torradu a nàrrere chi l'an a prorogare pro garantire s'assuntzione de totu sos OSS idòneos sutalineande chi oramai custa figura professionale est de importu mannu in sos ispidales e chi sa punna est de arribbare a unu raportu unu a unu chin sos infermieris. Eris bortaedie in Lùvula, presente sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, sos rapresentantes de s'Istitutu Natzionale de Fìsica e sas autoridades de su territòriu ant presentadu su progetu Etisan Lab. Sos traballos an a cumintzare in sos meses imbenientes pro acabbare in su duamiza e bintises gràtzias a unu finantziamentu de deche milliones de euro dae sa Regione Sardigna. Semus faeddande de unu centru de acoglièntzia e laboratòrios novos de chirca in s'àrea ube oje b'est su laboratòriu Sargrav in s'intrada de sa miniera de sos Enattos. Su laboratòriu est una realtade chi non dipendet dae s'assignatzione a su situ de sos Enattos de s'Einstein Telescope e at a rapresentare un'oportunidade de traballu profetosa pro sos zòvanos sardos. Oje in su Lazaretto de Casteddu ant presentadu su pianu de ricualificatzione urbana de su bichinadu de Sant'Elia. Est prevìdiu un'interventu de trintachimbe milliones de euro promòviu dae su Comune e dae sa Regione Sardigna, in prus de sos investimentos zai prevìdios pro s'istàdiu nou, su Palazzetto de s'isport e sa metropolitana. Su pianu previdit àreas birdes novas, pratas atretzadas, de torrare a nou sos palatos Del Favero e Le Lame, de ch'acabbare su Parcu degli Anelli e unu cullegamentu prus lestru chin su restu de sa tzitade, ghetande-che su viadotto de Arburada Ferrara. Intre sas novidades fintzas sa nàschida de duas ispiàgias urbanas, una in dennantis de su Lazaretto e s'àtera a curtzu de sa diga. Sos primos cantieris an a cumintzare intre aprile e maju. Pro sa presidente de sa Regione Alessandra Todde est un'atzione netzessària chi arribat a pustis de medas annos e est su primu passu pro li torrare dignidade a una parte importante de sa tzitade. S'aeroportu Riviera del Corallo de S'Alighera s'est ammaniende pro un'istajone de istiu ispantosa chin trintases cullegamentos cara a bìndighi paisos europeos. Sa sotziedade Aeroporti del Nord Sardegna, chi gestit sos iscalos de Terranova e S'Alighera, dat a ischire un'aumentu de sos postos a disponimentu de su tres pro chentu in prus rispetu a su duamiza e bintibator, est a nàrrere ses milliones. S'istajone nova at a cumintzare su trinta de martu e at a dare a sos duos aeroportos otantanoe destinatziones e chentuchimbantabator cullegamentos pertocande barantatres cumpannias aèreas chi an a cullegare su Nord Sardigna chin bintises natziones europeas. S'ambissia est de afortiare sos meses foras de istiu, che aprile e maju, pompiande fintzas a s'iberru. E chin custos nùmeros, s'istajone duamiza e bintichimbe diat pàrrere un'oportunidade manna pro s'economia de sa Sardigna.